Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añí ekkán beci zoruri information loi házir ói, házir ói, ehón zibá noya virus soler, zibár nam añára bout zone fúni tákibo, handa virus. Handa virus zibá virus soler de asé, ibá kiyóttu ói aiyér ar ibár zoriya ki luksan óibo? Toi ibáttu basar fore de añára ki kucíc gorí faijjum? Inor babote añára. Toi zibá handa virus asé, ibá beci cómot manúic zinottu ór un mara za. Zun ór un mara za. Kiyólla hoilé handa virus zibá virus asé, ibálla bóle asé honó ocúd no nela. Zendilla COVID-19 corona virus asé, ibálla bóle ocúd nelaiyé. Manúic uggwá dóile ibálla elaj goríballa bóle ore torika asé, dawai asé. Handa virus zibá asé, ibálla honó dawai ocúd nai, óiye mara zaibo. Mara zaibo, iyanor mazé 90% uore guarantee asé. Toi handa virus ibá ódde kiyóttu hoilé, añára zin góror mazé añárar undur ókkol asé, unduror duara virus ibá manúicottú ór. Unduror duara, undure ki goré dór de. Añára honó ekkán jinis hái uddá eri zaigói, añára undur aile hái muk basai diyé, endilla undur uttú añári giyé, endilla gorónor duara, undur loiyóre, hána loiyóre, dola ónor duara, undur giyé goi añára hána yó abar zaire hái. Te endilla gorónor duara undurottún e virus ibá ói aiyér, ibár duara manúic ókkol beca beci mara za. Ar virus ibá boiyaror mazé corona virus or dóil no fóle. Mane corona virus zibá asé boiyarottu fóilto, boiyaror dura uritto, manúic dure dare táka foitto, kintu virus ibá óiye dóile te mara zaibar chance beci asé de, kintu ar zonore faraibar chance nai. Zattu óiye te mara zaibar chance beca beci asé. Te World Health Organization or report mutabek asé hoódde mane virus ibálla bóle asé honó dawai ocúd nela no za, ziyanor duara manúic ókkolottún mane ki gora foribo, safe gori sola foribo, safe hondilla gori sola foribo bóle, undurottu dure táka foribo, undurottu fúñi táka foribo. Toi undur zun asé, zine gór agagura dura na táki faro. Ótolla bóle undurottu basibálla bóle fura furi kucíc goriba, ar undur zodi hána lok no far dóile virus ibá onor gaa foijjonto no faibo. Ar virus ibá óiye dóile añára ót kengori faiyum hoilé virus ibá ói giyé dóile moribar chance to beci, kintu añára ót faibar ekkán torika asé, zan óile niyác felaite manúic ókkolottu beca beci duk ói zagói virus ibá óile. Mane niyác felai no, toi niyác felai no faile dóile ba niyác felaite duk óile manúic ibá basibar chance beci asé. Ar ói giyé dóile dabai no nalai se elaj goribar honó chance nai, se moribar chance beca beci asé. Tolla bóle onora ki goriba, hána ina zin asé, inore undurottu dure rakiba, sirif undurottu bóle no, har ekkán sizottún dure rakibálla bóle kucíc goriba. Ar illa guri rakibálla bóle kucíc goriba, dile borabor añára zibá handa virus asé, ibáttu basi fariba, basi faribar fura acá asé. Toi ar handa virus óiye dóile to onora hoi félai, hoi dóra onora to hóbor sána zaibar ticket 90% uore asé. Handa virus ibá already beca beci zagar mazé ibá lok fagiyé case. Handa virus ibár case lok fagiyé, Amerikar mazé, Israelot, Europor kessú dec ókkolor mazé lok fagiyé. E lok fagiyé de ére, zere zere lok fagiyé manúic ókkolottún ére ére manúic ókkolor unore handa virus ói mottor, virus ibá ói mottor manúic ókkol mara giyé. Illa mara giyé mesal sair zonottú óiye tin zon manúic mara giyé. Te onora báfo, sair zonottú tin zon mara giyé dóile mesal 100 manúicottú óiye dóile 90 zon mara zaibo, no hámaká, hámaká mara zaibo. Etolla bóli virus ibá ói giyé dóile manúic ókkol mara zaibar chance beca beci asé. Etolla no bolla bóli onora to beca beci saf sutura hefazot táka foribo. Te onora to arekkán ziyan gora foribo, onora video gora hámaká share gora foribo, fottí gór foijjonto zaibálla. Zere faro WhatsApp ot faro, Facebook ot faro, zere faro share gori kucíc goriba. Kiyólla hoilé añára hefazot gori táki fari. Hefazot gori táki dile añára virus ibáttu already dure táki fari, ar oinno biyaramottu hefazot gori táki dile to oinno biyaramottu añára dure táki. Añára video gán share goriba, ar channel subscribe goriba, rakiba, ar bec kom añára comment or mazé hoiba. Video gán share gori support goriba.